kankiling alinga denu kankilina nyillo danya onya adamani na solim naso adamana la na solemu Gambia manu, kanga Mario dendu. Kanyimu annilu nuwa gambida de alingaira. Kairo doma, bela manzo zadauda. Bankola denguma, anana bango zundela. Bekirani andira befulbe dimare mukamula Babu diloran bango manzeo bela bango bang yemolu bango gangan Birada bololan salwedin yengan Sasudo yengan Sada yengan Binari yengan Sabindi yengan Esa John Paul yengan Ilaji Barman yenkanda Ya duro pada Sada da jare banguda His Excellency Sadauda Karabai Jawara, after receiving the constitutional instrument for the country's independence in 1965, said this. And this being so, we are the more determined to strive relentlessly to overcome the difficulties that make the path of activity. In all of these, because of peace, progress, and prosperity in the Gambia, the goodwill and cooperation of American government in the United States and other governments in Africa and outside Canada, and indeed for the world, are essential. And as the government has largely predicted, such goodwill and cooperation will help us considerably to sustain and develop our aim to build a new, peaceful, and successful state. Niya jambe pare manyindulala bangola banzodo sundela Nina dinna gamme bangola dela amandanga gamme la dunia de la dela Esa dauda Niya jango dunia da dela ila demokrasi yo mansa Membekerin gafanyi ne nyama ni nyine belorin
tolbe dahata. Do you want to get more value for your dollars? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, Nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 399-5264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Worry service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 3. Mbadi ngolu mbadi lamoy lalu aning mbadi njiber lalu mobe dawoda kabrin Gambia lembang fo Gambia bank ye bantala ngal mumela be konto ngal tolla anali jamundan senongolu misilme ya kontondirola nemo anin kiso bali kontondiro kola baadi ngolu nsali bisimilay koten na programme to mimbe kering bari mimbe kering nka fo wala nyama na dati wala nyama mba fo ka wala fana nyama andon fana ala subhanahu wa ta'ala la man sabaya to mbe continue la ka banke wala fana nyama jannimbe dunnan na bankelu to mbe la fila nyinne la ka programme dati ning badi wala la hako bondi nya wala mbal tentula mbali jayla jannim nalbe dunna programme kono mbe la fila nyinne la ka programme dati ning ate dati nya kilunguma ndata ka dati ning dati jalu minna wadam nyenti ko kadati de mansatalla toma bismillahirrahmanirrahim katu ko atelo mansoti mansomi yalon ko ayentolu dada bari amantolu fananda ma dada atelo mum mansoti mansomi yalon ko ay dada fengo be dada badi ngol fengo feng ni atara ka dada mansatalla atele wo fengol be dada barbadi ngolo dadaro luto man satalla ay kule kentolo hadama dingoliye mi yalon ko amake dadar fento mali barin tolo hadama dingol konole man satalla ay jojjima tombonje mimu muhammadi nemo anin kisobe ka kere tombon ka ke atefango termati woteri yaluto anata murun ka tombon ka ke annabiyo moti bara mandan annabiyo moda mati anata murun ka ke kilariya moleti
bara man na da wala anata murun ka ke wakilare ya molu anin annabiyo molu ka ke ikunton koti anda anata murun fanan ka ke ikun faramati Allah subhanahu wa ta'ala da malaka wono badi ngol hana tara danta nyin doron nela ntolo hadama dingolo Allah subhanahu wa ta'ala yakko bele kentoli wala ya sabu watolu bela min nyantamma wala nyinte ko ka tentu ka jayi anin ka warandi tenturo anin jayro anin warandiro mi yanon ko amandandula soto badi ngol ni wo botaje nsen hakkile murundi na nyoku tol la sasa tolu sasa to be dawoda mbe duwala fo Allah subhanahu wa ta'ala se sasa farda wulal kan bayrin Allah subhanahu wa ta'ala atele mu jaral lati atele ka jararo ke hadama dimo fo docteur wolo mbam fo munon wol be mu momor lalati bare Allah subhanahu wa ta'ala atele mu jaral lati ni wo bota je fanan men na sabante furelu fanan ka duwe nyin kammala fo Allah subhanahu wa ta'ala se la jamo sonea ka folo na kunti ba fangoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam anala dimbayalu anala saibolo anin misilme sabante fureto malube fo Allah subhanahu wa ta'ala se nemo anin kiso ke badi ngol ni wo bota je mbe man satalla dani la koten bi fanan na nyinya walal to ntarde ta nyawonya fo asentan kaje nengola masibo la barase manta ben nengola kairola ka kando nyina bulu kum fa yakuno atelon mansoti mansomi yalon ko akala jongo kerkere tombon jongol kono apareta jongol min kandala barin mansatalla nata ye kanda setano marufo min keta iblisati abuke filindino iblisa dun korta min filindila baadiŋolu hadamadiŋolu setano be korlete lale jino setano be korlete lale ni wol korte la duniya nafulo duniya makamo anin duniya darajo wolu tete mari filindinola ni wol fanan korta minna wallete mari se garantiyo sotonole ko sulu saji malu kalabantelo anin say sayolo kilinta ñinol kono min yalon ko ise filindino ñin kammala mbe seden kaman satalla dani fo bi fanande ñin ña wala mi yalon ko afele nga adatinin bismillahir rahmanir rahim lala fonsa kun fano nin alhamdulillahi rabbil alamin baadiŋolu ŋaal hakodan bayrin kunun ñantana lale janne bari man nano bayri ŋa kolya kuodol soton na joraŋolu to min yalon ko kunun yembatandi num baake min yalon ko wole keta mixala karoti waya sabu kunun man nano ñinne ya sabu butum bimba datila min na wolom ñinti ko ka apil duniya moli mobe dawoda bari momo min ke nafa inyanta wo kuwole mutala ku sobeti inyanta wo kuwole topotola pour wo kuwo akana dang pour wo kuwo aseke kuti mi yalon ka be continuer la nafa rola na korsi role ke bari ni nata jibe ntolu banko radio lu siyata bari banko radio te keno la kilimati banko kumalalu siyata bari banko kumalal te keno la kilimati bari nina rajibe radio lu bijele min yalon ko ilota mune kan wala mu business oti radio lu bijele min yalon ko fanan wolbe lori min kan wala mu kaje ko community ibe community fa sala nyaadile community doku wala
bari radio lu sifalu siyata la bari Gambia ngani radio le soto state radio station mi yalon ko mum sakunda la radio lati nga private radio soto mi yalon ko de commercial radios bari murun da fanan nga community radio soto mi yalon ko de community radios yo nina daji be community radio la nafa wolom nyinde ko community bele ka dengala andun they are non-profit organization or non-profit radio itelu lota nyinne kama puri kaka profit o bondi bari mimmu bang community nyinto be dandango min nadulato mimmu wala sembentu yati kibaro la fannala puri ya lo woto bari nina daji be bi dunia ila sembentu yabe nasila walete sembentu yala ni atara ebuka kibarul soto kibarul min yalon ko be koyring kabire nga sifa o sifa ninko kibarul manyim foko political kibaro damma manyim fanam foko news damma bari fengo fen naka hadama dingo karandi doron fengo fen naka hadama dingo fahamundino fengo fen naka hadama dingo hakilo bulanda ka yirwandi wo be kulati mi yalon ko kibaro lam kibaro sekeno bala bo nyotot kibaro sekeno jata kendeat kibaro sekeno karamati kibaro sekeno kukoten anin kukoten jamaati so mi asabun tolu ni nata jibe mo jama kanyine fo ko radio lu buka min fo pamod la radio ka wolef wala pamodu la home fm itolu idali siyata le kala fida ka kuo befo wala tolu ika ketenne ka keten wala nan ko banko radio te keno la kilimoti bari ni nata jibe radio be kere me alon ko wollota business ole kamma andon business o ni lota wo kamma ibe business o le kala femo fe yalon ka be kele la business o nasira ngoti e marita sonna wala andon bi ntolnga kole akuo min soto e ka monta hani bi yaya jammele be nyim banko ka yaya jamme manta nga wo kole akuo le soto kununna rajol min kalo anin kibar kaytol min kalo bantala e ka tonya fo yaya jamme ka tandiala ko ibe maralo min na nyim manke maral nya sahayare ngoti e ka tandi gambian ko lay ba mara kantenne nyinne be kerin ka bondi e nyoto kunu ye wol bay banko kanne kunu ye wol butele kunu ye wol soronne kunu wol dolu bije wol faale dolu ye bandi by the typical example of that Deda Haidara mu journalist olti keba yate faale Chief Ibrahima Mane mu journalist olti yate ye mandile Musa Sedikan mu journalist olti yate torale ka toto woni journalist kote ngolu badi ngalbe la moyti harar silale bar say min ko mata wolom nyinti ko ni wolu lota e bajelar ko munemu business ot wala business o balanta fengo fenna wolta sonna kawoke andun tolo binna kolyada nintada kiba nintada advertisement nyino la jama bulato e kamin fonna moli e wolom nyinti ko atul mi yalon galla radio ka mansa against le nyinne ka ke mo jama la reaction ot nin tata kata fen ko la katu ko munam mansa yalon ne ko ka radio lu sorong ka fodoron president lan digal long wala fenke lan digal long wala order le bota jana executive order o banta nyim banko kan luwa doron nebe radio lu soron no la nyim banko kan bari mansa ay sila jama le soto na lafita ke kuke akaminuluke wala asabun tolo ko nembala nka fero beke ngani luwa sambanyola nka fero beke journalist ya sarta kamol mumenti kibare bungola sarta kamol mumenti ka fomi ethics and code of conduct ka fero ke ka wolbeta kabula na programme on kono nyinka mara sota arkana soto bayring ntolo min bebe kurukuru ka ngabe lonni so wala ya sabu ntolta sonna commercial mi yalon ko wala mu kankularo te kato ko ite mari lafta kankularo le dilan tolula ila miroto ha badinga kankularo dila mba fole yele kadiya munyami ye odiya munyalu tuje nte lafita minne ka oke ntolo ba fole ko wote kala jam wala nan tolo we have no commercial interest no commercial influence bari falang nyemu public radio leti bari
mbe lorin janne tonya nimman business o nyine pour ka radio sambabe ko yala bakele tumandobi je nde gaswelo sannano nde nawek jonola nyine ka sabu nga nyatilim business ola bari business o fanan nim business o be nyoy nyami wolam nyente ko soso kana nyofa bari nyofa nan kana soso fa so wala wakamala tumala minna mbi janne mo jama bi je ni nyo wato site safo ko nka mimbe keri ne bato pa modu man na folo bari mimbe keri mfenjamale kataradu maminka saba kana wala ya sabu we are appealing Gambian ko be dawoda and this is no string attached mbe daniro la Gambian ko be dawoda sakatul mini alon kalbe banta mimu radio joran ulti mixalon bang radio la jora wo joran natoli ya sotono nali ya kinan toliye aben nafalale bayring iko momi alon ka makoy rok mole wo fana makoy puru atena ke makor lat makor la mimbe makoy rola ni ma makoy abuka makoy rokeno walla lim makoy isaje kon tol fana se murunga jamano makoy albe makoy la nyadile albe makoy la jorangol tole bayring albe alba ke kan nafan ni nata jibe joran jamabe ni radio to jang abota individual o lebulu dol fango bije kafo dol fam bije tol melo dol ka joran o dinnale ya fonya ko fam malla fi fali alon tol mu jumalet and wala mu the best of the road bulba mi al di marawo kana long bari ni radio tambitante tayalale ni radio e dey bi ha mo jamabe kide lalde kibaro be manki lalde ma fo ate sotala bari fanna jama dolu bije wol fanan be mankelale wala ya sabu we are making this appeal kaje ko atol min yalon ko albulol yal ko ben ka fol bal bulale kontakol soto nyimmu Gambia radio te andu nyimmu public radio te nyi radio is beyond Pamudu Bojang nyi radio is beyond Sey Umar Fofana nyi radio is beyond the entire management and staff of Hope Digital FM kata ko bukalong foni wato minan tata ngande do monding telefono nin ku ko tangol min yalon ko kakkeje katu ko minam hadama demo kana faso to dama kala fi jelela mo buka mo forcé ka foy ko tete la moy radio kala bayre banko radio siata bar banko radio te keno la kilometer so walla ngal tento ngal jayi wala bade mo ni woboda je bin na programme be kala min de tumala min na nata jal na tere kam telon Pamudu Boja ndelbe siringale mimbe kerin television oto nyintembola anin su radio 99.9 Brikama sate kono bina na programme be kala minte bayri ngaluntango soto bari luntango nyin tadde tanjang andu malla fika meja bayri ni wato sita drombe bola janne ning programme tata fa dunta do kon na fa tata botata la wato kona dunta la doto akamune ka do tinyale so wala asabu bi lafta min katala wolom nyindi ko na banko la kaito na bankola kaito mu fennete mi yalon ko ala sonea ka soto ay abe banko dun na problemo kono nimma hakiloto anda sen na banko kafuka toku ya dunia la fanna la nimma hakiloto bari mune banko la kaiti soto sonea ndi katambi dunia beti katako mafialu wolle be mararin dinkiralla mini yalon ko walla ka kaito di andu nganyim fole gonko nyanta kala banku dingol leti banku dingo ka banko tankandile andu banku tankando manke doron ko police o leta alo silol kan so jaro nin kidol be borla o manke banku tankando banku tankando mu minti wala mu nyinti ko ila banko la national document wala mu ila banko la kaito kumalu for ID card lombang for passport lombang for wulu kaito lombang for voters card lombang ñun ñanta kala fennate min yalon ko e marata ñun ñanta kala fennate min yalon ko e soto so sonea Gambia dingoli bari soto manyan na sonea la moli e min yalon ko e manke Gambia dingoti dalila ko la ñanta soto la woli o kayto soto bari Gambia dingole ñanta wo kayto soto lunta manyan na tara kere mi yalon ko anyanta Gambia la wulu kayto soto la lunta manya natara je mi yalon ko anyanta Gambia la ID card soto la andu o lunta manya natala je mi yalon ka anyanta Gambia la voters card soto la soto nya mi yalon ka nin silo manta bari ni aje nganyim fo Gambia dingol be bantale
Gambia dingo siata banta bake Gambia dingo min bebe banta jama babe kono e wande kayto le soto be siring bari ma soto nin bak wele ma soto nin frot la ya soto nin sila koyol bari mbile sita Gambia dingo nga fo janne wati le sotota Gambia dingo la tamo man siade kilin wala kata wula Gambia dingo la tamo datita watu jumale tama ba fango wala mu early 90s to late 80s early 90s nyine kata Gambia dingo la tama bati wato mi alonko bunda yeleta jamani bunda yeleta mobe nafsa dolbita Germany dolbita Sweden Gambian ko na da fudo cika kon kata tamo la katubabu dole bayinda buka Africa bayindi bari Africa molu wal niela bako cika e kon kata nyinindiro la e ka mun tole bayindi ka Gambi le bayindi Gambi dun katubabu dole bayindi so wala nyimu duwa jabi baleti andu nyimu ala tentolete so fom bese hakilol to woto bari na kaito fela keta mbulu tia futoti wallahi tia futo ka fo me buda ke wole soto diata marseto na kaitoti dara fa jellebe moto borondo la jammini alon ko ni la lansi non long bari yo wol lansi non soto nyim banko kan they don't even have a ID card wala birth certificate ni diamute kunu ni diamute hani bi e ka munta kunun nenata inangol fam man koy folo Gambia dingol mini alon koy be wula tubabu du nga jalade tili woti la alkamo le koy Gambia dingol deport nan kanana jam mini be airport do ko la wala alon nga memfo bayri dunia fanutale ne Angleterre ma mo deport Sweden se mo deport wala Germany mo deport wala Finland mo deport wala Norway mo deport wala Switzerland mo deport abetenna bar Gambia dingo torata dunia kono fenten kaitin fase kaito nyine kaito mi alon ka be koyring Senegal la kaito Gambia din jelle kataraje mi Senegal la diplomatic passport so tonte maje folode Gambia din jelle bije mini alon ko jine bi sawla diplomatic passport ol be bulu rampant nga moy jale balal nunde ako nino viera diplomatic passport o de diala bare wo mo kilinet bare bi ni na tan tol jibe bi tubabu koyo le mini alon ko mbuke to fango fono ni e tol safe mbuke to katu ko tol man safe nin angale kamal e tol man safe nin Swedish kamal e tol man safe nin alkan kotenna e tol mu kannete mi alon ko tol fam buka wol pronounce no e kana ke je place of birth a wuluta mun tole e ka wuluta Gambia to nyalon Gambia dingol mini alon ko be banda minuli alon ko banta be kede mbenga alon ne banta kaito be nyaadile to nya kaito be musira ngolet bare kaito dole bi je ni e wodila e ka fo le nganyin kaito dila le barita do ko kala nyim banko ka ngoje Angleterre la nen dinkira ko tamon mini alon ko ka status dila barira wo status e ka fo le ko prohibit from taking employment in this country ibukaki bari se kaito dile si police te batandila bari te inila molte nyo saban na do ko nyino fonsen hakiloltu wala asabu bimbe lunta ko sotla mi alon ka temela binaja nanata ate nyin diplomatic passport ko la sobita ko la jele mbe wala katala bari janni mbe futala wo fananto police ye banku wo banku na la police olu corrupt wo banko molu ka faale de corruption la ka wolu fa and then the burden of the corruption kana laban jumal ka preso feel at the end of the day do no be kana corruption ola do no corruption wala munde wala mu jenkoti nkonko kay bede bari ko jenko tata nata corruption olo tubabul ka fole corruption ha anda manke kodo da mat barin tolu Gambia jang corruption fulale benna we have the corruption of the mind nsondo modu corruptale wo munna problem balete de wo sondo mo mi yalon ka corrupta wala ka korkora a komo yi ay na kodo be corrupt ay na institutional be corrupt
official be abuse la all because of corruption motor be abuse la all because of corruption hada madingol be abuse la all because of corruption hani be nyim banko min kanka abuse all because of corruption olaina corruption o president Barrow nyim foko 2019 ako mansakunda be bilo sambala député bungoto mi yalon ko e ba fola yole anti corruption bill wala be jenko bayla nyim banko kan ni jenko ke nyim banko kan luwale be butela president Barrow wala fo wala mo anti corruption badi won ni ajan ko never again pura kana fulanjanno min keta kule keta ni again mo doro won fulanja won tubabu kan wala ni amoy ko again wala mu kotenke ni amoy moko kotenke wala nene ketale so wala nan ko never again anene te kala jam bari pila le nyanta lola pila le min be lori min le be kalero kala pour min keta kana ke koten nyim banko ka ba ni won man keno muna be kala koten so fon sen hakilo tuwoto police olu ngalon ne mimbe caring file olu bebe mbulle right now but manta story break la be this is for another day is going to be Operation Gambia Police Force wala be kera menti toolbox so wala mbe o toolbox tula Fati Haidara bula se o toolbox to lanye bara toolbox be tinin na minna wala mu Gambia Police Force badimon ntolu Gambia Police Force a toolbox be sunna wala Gambia Police Force bari nga min kala muta wala mnyenti ko nyin number plate o mi alon ka be dika badi wala lila moy de number plate abe dika ne katu police ol buka number plate o dada e ka contract ko le di company la min alon ko e ka won number plate o dada birka madimole nyin number plate contract ko gagné andunga la do ko be senarin set na reaction jamale soto jammi alon ko from the diaspora mo ka tandina ko nin service o bebo ko number plate service to no Gambia tata forward number plate bari Gambia department jumale biji eta JB ye kodo jo bank ini la risito eta police station ot wolo durato ye la fengo beda da ya dile ta fo leta so ko no fo sama fo sininde only number plate bari bi man ka folu ngoti nga nyin kala mutako police olu wulete be kelo kan e ko be munelle ko be banjunu fasala al ngam fonyo segregation ola between towns and cities and communities ngo banjunde nyimbe sotonola ate kenola Gambia te Gambia manke banjundi nem banjunu man min soto modo manyanna wo sotola ye contract ko chika ya ta ibe benta contract di dulato momo yetafu molu sita buhaba solo jojo lu sita ikoatol mimbe altafo itele contract ko gagné contract ko sign police wala ka mone kele kota contract ko min tata signed sign busu ndawo buka soto je lansin kodi nga belo na be mbulo kono bi manka folu ngoti bari sallahu rabbi janni nyelo ko be promise mba be bolali nyoto mun fraud lebe keri wallan sin fangoto mun fraud lebe keri number plate before today mbabe bondo ale nyoto ngale ko nim police o corrupta banko modu fuaro le kabata andu fuaro la bata kana la ba munella mbebi tam fangol jela mun to le l'hôpital min yalon ko bortiji alanga hakiloltu so saimbe minkela tariya nyama mbitala little bit of commercial break isaje ko ngana luntango dundinan den nga don diplomatic passport o koto bari police toolbox koto mi alon gabe jolon na jang obe kala police lete de andum police ke balo ni ataratul le singo be ferango kala al singo wuli jedi nga lon ne mor min yalon ko kanal no me ka kodol diala din duma la ka fale ko pour kana ka nyin contract ka si koten ka bidin ke kote bidin min ke ta foddo ko datita je
kato banjunun kolle nata wolia ni mi ya mira fo mama nyolle kanyin soto biri wolo bota je mfa nyolle ka soto ni wo bota je tolle ba soto la nyim banko manke keta bankuti nin keta banko lon telte tarla koma to natol te tarla koma to min be jibero ni lamolola ni nyim banko mu keta bankoti bari kunun nakarolu kete mama nyolo kunun koye nakarolu ke kunu ye nakarolu ke bin do fana nata ndata karambungolu to nata wodindi won min yalon kon ke dan karambungoto wole na bi koy ka kodo le bondi e ka londo le bondi e ka civilization le bondi ka police corrupt pour kana molu naji atekela jam mimbe keri mba satara wala nyama police le bouton momo yalon koy dabi je disi se wonen bar momo fana dabi je ngali be lon ne listo le be mulu jande lumina turu boxo be jolon na wodum police ko dawe duran. Okay, we go to our next commercial break. Isa jangan na lunda mo dundi nimbota woto nga continue no program wala. Do you want to get more value for your dollars? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, Nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use wala keta commercial break to approved services bari telle bulobe nyim programme koto bi nyanta kala no social letalati batuma mi nakunu mannano so wala ya sabu bi nata nganyin sendale not so bi nak ni lunta min bi jambi wala mo sirifo sonkote ninko sirifo sonko mo bi ba mera ho area council do hani bari be sirifo area council fanan soto la janne nyi wato kono nadiata alay bari in science sirifo be pareri na ni modi diamu bari mo mi alonko ibe wolle nyaton kaya kabe kumala le pour ni wol kadiyam yo folo nyin sirfo sonko activist olon anda be Gambia janne andon ko jama fanan bije ngalon ko naka do ko fanan kede. Assalamu alaikum Sherif. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sherif folo se bula ni mole nyo konton bari wato felatata pa memo be konton na mul milyalon ko kela wato ta e ka membe kerin lamoy bayring mambe kering amu radio bonle te meya longo Gambia dimolo jigitala la bi ningo jigitala a wolum nyindi ko Gambia dimolo ke wato tale pour ka membe kering la moy kadum abe lorim pour Gambia dimolo le so to pour nda kunno yankumandi pour nana kasi radio bon kono o kede kulede meya longo anji sola bakele pour Gambia dimolo abaraka bake butum badi ngol telle ngo mo nyola wala mo sirfo sonkote ngetentu ngi jayi nin sirifo meta nyobulu bakele andun sobita ni aje nga sirifo sambanan sobita nyina ko kujama bijenke kacha afanan sobite lale nyine ya sabu bi nga sambanan kunu nata de nyanta programme kala alamanna kiti ala bari bi alhamdulillah rabbil alamin sirif bari wato fela tata mbe bin folo kala sirif nyin ko wali sono kono campaign yete tara janne Gambia banko kan ko be yete tara nyim banko kan yamara leftale campaign wato ye kundim fonye woto ite mune kala mutano miya sabu bi President Barrow katandi molla ko he is the change atele mo falemote bari ite be junjanne campaign wato ko na nin ku kota mono tonya President Barrow la mo change ti sirif pa ila nyin karo nya akuma ya bake pa bayring Gambia be ya kalamuto ko 2016 falamu keta bari nyum falamu nyum fana Gambia be ya kalamuto ko atakela no mo kilimo la katodi pa nyaajam ko atakela no mo kili ya katoti no kadu mo kili la katodi bu ka masa kanyandi hani
wo kamala pa kujama bala keda 2016 bal pa ay Gambian ko niyo sola pa ay niyo sola nde men kala muta 2016 ko mil kala 2016 na Gambia dingol jigindi men na 2016 anen bimbe men ko pa a jahalo wara bada pa ka tum pa na modol je wo ke sisol lipa pa en jahali de pa mina tinna bi wo be sisol lipa la ka tum nde wo long wotumo 2016 ni aduta wolu nga fo wolu yelo ko atelier ketem folo atelier batu folo ka tum lafta atolu ale doku doleke pa ni hakilo ba because nde pa ni ale mbesi la platform do nga fo ko nimbe diamu ni ala temol anu nimbe diamu la mboka diamu ka fo ko memmo kilin mutala ke jale panta bu ko kede anu mantra diamu la ka fo ko lafta molle lamoy kensanke o lafta molle jikinna ani panga diamu gambele panga diamu ni ala temol pa je ko mata ba kadum pa ni aje mbenyum fola na president ba me yalon ko ka fatale president Adama Barrow pa akida molti me yalon ko a coalition 2016 ya tambindi nyato UDP la ya tambindi bar kabiri UDP ya tam inae banko be round kabiri inae banko be round anata abe futala jantumo men atara coalition 2016 partner sol wolbe kacha kam pour ka patiol be ke kilunti ka patiol be ke kilunti atala ta yala rawno otumo atabe rawno kam amarawno bon folo atala futo janto otumo say kambe okeda say ko mbita carte fayola bari pa yalo me wotumo wala no kata korda Adama Barrow ya be mal korda ite alon kabila kantiyo be je ningo kantiyo wala nyindi ko momme yalon ko naya kawa fay jama ba ko ma adama yimbe wolinde ka tandi lo ko ni alfa fanan kede moldi mel yalon ko ye kawa fay ila mol kam pa ye fa kawa fay ila mol kam ila mol yo danku ntada convention wala kabrin tada convention wala o convention menke do convention do nto fola ja kar wado man taje bari may fati ye do nim foto le wala do mon sobinde ba wala min ko convention ni katum mbe yalon ko parti woro wala lem parti sey ñawñu we jam faare o manna pa parti woro wala men tada je wala mo ye to mon ñamen o to mon do ke ñamen jumale wala mo jiya ja nyimban ko kan jam bar ngamra parti le la mol tombo parti le tombo bar pa o to mo parti be jam melan ko mota wala bulu pa parti be jam parti mel yalon ko ni da regional kam fo parti do le la mol tombo regional kam e la mol ya di wala parti do le la mol ta ye tombo regional kam pour ye na ka ma be convention to pa ni la fa dum fa mbo parti to fo le de ka du ni mol choko si pengola a fo wala GD ami wala pendi ko mesla patio GDPD may fati la patio o fana ye so o fana mo de bare may nin jiyam singole o mola wala de biro o patio ba mon kan pour que di parti dol la pour que tala parti pour que ha ko parti on mom mo so do membe ma be les convention wala UDP wala UDP la ya dele ila kaw fayele ko ye kaw fayele ko e ko mam mo so to ban 70 mo tawro wala ani ko mam mo tan wala fon so do pa mo andu wala mo political anu ko pandama fa kata nan do man pa eko to mo political party olti eko dama londe bari ko nyul mo political party olti bari pa nyum political party ol nyulu ngo pa so party do kabraye tombo ay ke delegate toti I will so yamira wala ma sabu because technically ne ajibi nin eko party o party e mo tawro wala tombo
ni tata carte fayla bebe kanyande ha kadu momo ila pati e minto mo woba fayla la nyaton ko ha so bar mi en jakale e doy man tawra wala soto ha ñim patil min be nata kelinti je mi tawra wala soto la o modu manketa o modu jakalle de mune ya sabu la modi e jamfa kata kadi adama baro pa pensa fo an PDOS ha do ha ala mo do lu milano ko wona regional dol kam wonde patio do do wona regional dol kam parce pa bari ka pa ga jelo ñu ko ñu man ga jelo ku no bari kam ñaam ko ñu soto wandinde doy ha nse agri no ñin non na bari kale doy fanan so mol la pa do so le sa pa do ye jelo so do dulando doy min so man tawra wulo si sa mina tinna man tawra wulo si ko la modo man son carte fay ina mo men man carte fay wol mo patio wala bon na regional fay nata e pa na patio okay na patio la en sama nan carte fay wala kam na patio en sama nan carte fay wala mina ba na be carte di la patio do la alright sini mo wekana jabe just easy ni kana tab because ne tabulo busa rek voice no may ko nyin ka jomple so okay so ngawoje ko parti dol bije mini yalon ko wodo fuule modula so wala ya sabu butum adama nata nyin ganye baso okay bismillah kadu yawon ne gada pa jannin ka ta carte fay dula ayam se ganyol anim modolu ya fo already ya calculate ya kasabi ko UDP be jollo sotla wole wolong ya long pa wala ya long bar même fo kan programme mo la mo be la anu pa mo be je milliard ko biwo flo be la min cha ko sawno ka kotle okay okay so just honey okay don't want honey mo wuru ba ke santo yaje because ni is very sensitive okay pa na kacha ko men na la bungola ko men la bungola ko sa pa na kacha saje moro kana modol disturb mene be sino so michael se wotano yaje okay so ko carte man fay folo UDP ko fo ngalo adama be jelle sotla ha bar lamin cham maybe nakal la moy lamin cham president la personal aid sai ngaje ko UDP la fitano adama la ba sai nyin no sono kabona muntole ka foko UDP ko fango jama babe ko ne be la firin Aisha Touré la dan adama baro ando Aisha Touré mantara no UDP kon yalon pa o mudia moleti ya molo wotde o mudia moleti bari azetu azetu fo ya long katiko nana ta je gambe be judla la Aisatu mune be wono ka ya na asati fanko nyimboy ko yalon asati man delketul fon le soto no ka bonam regional to o be dalilol kono ya no Aisatu na la in sembo abe dalilol kono pa me ya tinna asati man so yalla no keda asati la carteo ala carteo afindi dale ala carteo kasol tata no larinde convention dulado pante be jele ay tabe non jelo yes ya already ala voting card sol ya delala already e ba expect kongo asset mi bari manna asset ji ça a été amiron so after the congress le Aissatou natana after the congress le asset natana an yalo ka payalo mele ke pa kabini asset nata ko do molla ko do nyadi yalo nyaani ko nadi lam kabini asset nata ya media di asset la media media so asset le marta no media media be no to le bul yalo pa ya ko je ko commence dula jannato ni dula ko jamala dunda nyaaje ami bojam ibaru muso nyaaje biya kete press secretary akumaster wolto na banko be rawon fareda anin youth advisor nyin geng Musa Jeng wole tata nun ka kenu MCT bar kabin na da kanyaw ka dan na ta jam awtum because amiye campagne ko kombo kono jan amiye Musa ngey la place o tabulu kake MCT ni mol na Adama ziar so amina da ke MCT yo amina na wole amiye place o nyi piat place o nyi amiya ta kabin wodulal okay so nyaayon ko ina ko di do molla ka dum camera guru wande odas bari yalo lem modu fanan sotota nyaawnya out of that convention nga Adama Barrow da male moya ko
ayala kodo dundije andum fang ayala keno fango mutaka wafi kata bank ka overdraft ota bare mo moy hani coalition of partner kirenna wala adama ya katale ka kodo dundije pa nin ko adama ma kata ka kodo dundije wo umunakare wolti bayring ala korra wafile ala korra fali motola motola ha o moto me yalon ko diamo be kiri ato o moto ni adama la korda ay wala fali o motola ha e anu bay o mo kata kuleti bari nanin kalamu da fanan ko kabriye adama ta ya tombo convention odo asamo do ron adama dim fatma tamba jang itata kata account o yele pour coalition otumo fenta adama bulu otumo fenta adama bulu otumo what at a campaign of finance no at the campaign of finance no impossible otumo de mol total nu ka kodol samana kedi adama la in passing ndafa o jama sede ya mol million ko nata nyala yo kodol siga yedi adama la in passing o mo comme mo kun kilowul yo kodol di adama la pour campaign pour aya fan la ba wala mtonyata oto pour adama ya siso liba ka foko aya la kodol dunduje asa keno le baranya ndak dandula la soto bayir gambe dum le denta go phone yo woleke fo ya jeko convention million nan ne botanan tubabu yo million nan non bonan tubabu du campagne o kede wolela sino man kede fonnin cewlu yela di foko no kodo mon ko de dila de fonnin cewlu yela raba ko le ta ya campagne ko wolla kab gambia be yayi oto ni adama ko aka foko ay ko do dundije oto fonnin cewlu fone ko do dundije but minati na fonnin cewlu ko do dundije for the change for the youth empowerment but say fo we kere ne bampa pa bar say nimbo do pa yalla lefal nata damendo pa njahalta mune jakal pa niyo solata baake mune wono kadum kabirna aje adama ko ako murome jato fa ako fo muroñi o korra sise wala mtoñata pa jumala sise wala minte boso kono wala sise de ando UDP nalte boso kono ala mo sise le ani pa yaron bi ndemanga UDP ko mbe siyo min to jam de biye UDP de ko ni atara mbeke la UDP ni mina don men nata mun ko le pa ngawolon bari comme meñu nga aro lo dorom ngoy ko audio ka break le this is the complaint okay carry on pa niajan koyo ko o ko en nyo sola bake kadunde ko dol kalamuta ndakun nyo na ko dol kalamuta but niaja ka ofo ka fo ko muromi e jatofa yala je justify la ko lunne sotata UDP be mo nyino ne mammo soto ate dolon ne keta keti mi wakilta kalo ke yaya jamme jankonte andu yalo ani pa o mi o hakilo la kenyalete maybe ala hakilo le bota maybe ngoto ke ala hakilo le bota kadum UDP ye invitation ole ye let iko mole seperoke anu mol soto do jande mo soto ala birka ma nyam fo men ay seperoke wala mo jote anu lamin dabo membe MRC fele sabero kele oto ni adama yo fo maybe hakilo lem maybe wo maybe ala hakilo le jawole ta wala ala hakilo le filta wala bari wodula mamira fo dula kam sonu faka bo dula nyinel wodula nyinel abo dula dam mal anu du ko dula jama fanam bi kadi ala me njahal pa na kala muta ko kadi faylo adama me la so kono for security reasons adama mela la so kono adama yela on non location namna jato ni o be kelela pour ko fa fanya do ne tarla de yalo bari dano fanan ka fero kele de jato kanta kan katide akando kuwayele de bar sabra wollo kuwale ma saba botana kodda kono katela dula dot auto sam pan sanzo ko la auto naja abotala korra kono atata kela dula dot andi ko Sadio fana nako mata manke jote yata abitata sembe jino la yala bota janna tata Senegal bara bila sa yalo pa lafta na dilla men ka jawro fana yalo men ka da pa sa nin kadre faylo adama mela so kono kadre fayta ay adama gagneta kabring adama gagneta
naatan be suo kono mbeje lun sotota I fango be nunje mbeje pa lun sotota pa na moy dugu ko ko yaya be diamu la television odo ha ka foko man song carte wala bar pa yalo meleke da ha jannin talen se ka si ha talen wala ntala ma fam dol bulata benso ha dol bulata benso la ka koma silota kata mabudula do nyini fan ko tanke kabo ibe no mabori ndami kabo la suwo kon kabo la suwo kon nyimul lume ala ko yaya ko nde jila akwa hane akay kate fayo anol ay ambo la ko lume yaya ko ay kate fayo anol wolu molu bata ila suwo kon wolu fana mo dol mele la suwo kon itata nin koma silo la ke la dula do fana do ha okay pa nimbo do fana ko tanke pa kabirin ECOWAS e ko ebe dol bondi la jam pour que samba pour ye finti banko kan ni ko dol wolo nyiwa wolum president base ngoto ma pa ngoto ma ni ha kabri ECOWAS a decide ko e pour ayata inayta mali pour que da discussion do la je pa yalo mennar nake wo ko ni security be jere pa nawere nimmol be kandala ni be kala nyama nyanda e dol be ye wol nyanda ku kala ngalo to le won nyanda kala mata ba yalo pa mele keda ndon la security be mbebe nun koko ozone wo ko foto je kabi wo ko foto je ko president bitala president elect abitala malile mboto je njita momo kala mudade bar kanun taram bodala so kono security janyanda itara kada do morola so iladna foko naje do be pak kam kabrim paklo keta otumo le na fa go say lefta moto fula doron o moto saba doron otumo njirim banno kayra bade lefta moto fula o moto saba doron buru woli na woni president elect yata ko ozone e ko president bita president nyanta meeting do le soto la je e ma fo ansay security ma kala to ko president nyanta katamal o mu yala o mu do jennet it was his security means afana maybe security reasons we take it like that security reasons but pa aya mi nekada pa wo ko e mbogoro folla bo motol senta nyola olu moto nani wala accident seto anata fola moto fola accident seto wadu kabori kata otumo kabori kata ko oson kada ko oson pour que eco mo galje pour que ECOWAS molje elen salin johnson nyol keje ka finalize pour que da airport mo silo xam ko de moto koronto kamara anu silo kamara silo ya jambe abijande sembo balale otumo o silo kamara anu ya la mujatoti so wala tinna ngol ko pa ko dol fota bi wol manyana fola nun kunum pisalo ketale kunum pisalo ketale o de nim pisalo keta na ko nyim to sutroto iko godi pisalo ketale papa yaram la keta adama dam mamon pisalde pa GMC may fati madde fanam pisalde olum may but now my looks like security no pa na campagne be kele kendo la may ani wonte may fati adama wala hanjita may fati bini lawyer adama hanjita may because ngaje Halifa manta Dakar Ahmad Ba manta Dakar may fati tata Dakar amna jele fole pa kabiri ya fako ko adama nyanda Mali ani may nyanda ta adama nyanda ta Mali anala one security plus one of his personal aides so kabiri adama kada Mali adama ni lam cham fo man nyanda ta nu adama ni ami bolam ami susoho and then one of the security men men ka akanta la bodyguard la AD still men ka Omar Kamarati no Yusuf Drane one of them wala nyanda tala but instead of those people later inadna na wala position di Lamin Cham la because Lamin Cham is always close to Adama yes I mean Lamin Cham ni Adama ni ami suso wala nyanda tala may kuntanje yeah pa may kenya mbo folele pani manga jelo kuti junga wolo de jelo le kafuta pa kamin tata wolo kana lu folo de Adama ya sin wolo red capital kam
Kabin Putata, the Yajamela minister Taralorin, Asad Njai said we were in Karajana. Yajamela minister. Yajamela minister, no letter alone airport. Ha, Ibe Adama Batuka. Ha, Netalori airport, the Utumo Ellen Salin Fanning Adama Bay, Natala flat kilometer. So Utumo Ellen Salin, Ibe God of Honokita way, and Asad Njai said. But among God of Honoke Adama. I got a Honoka, I got a plan time of the capital. Among God of Honokai. Kabata Gita, Adama Gita Morocco Danando. A contour in it, at the Fudala Pulano. Arotumo. Go so won't do that. Bari wallahi nta lumo foten mol be lamo kalle o no duta la pade ka to mayilla kon be won so jaro tar la airport na so jaro tar airport o yatna Usman Badji ma kontana mbaje la pa e ko ke kendo la ka tum yalo pa nyalo ko mbatan la mbaje la pa nyaaje monta muta to Usman Badji la e fa dambe airport ha pa adamala wala zikilo ha o bete de do la kun akadala na ikawo wole sibale samba poro ba akada mi don lako okay e bi yalla wala sirfanu la nyanda ka jasna le wole do ko do mi sakol nim ko do ni yalla pa jelo bula pa okay pa kabin bula da ana bula da pleno kono ispa oliso bel ispa ka bula ko ispa ko itlam jumat la min tam fan la so ispa la min tam nyoso so la min tam tambita la min tam bulan amina da ami bula da may fadi ni mboro nata de may amanta se may wolo nyama invest security la kan may na campagne be kala na façon on personal security mala yol bonni mun dole may la wero fo abu ko son ka jindi may anata ko security ina de lefa diam may il buka diam no may was like a president because of military silon may la silon ya so may tenung arrangement no may was not in the arrangement wala te mala bago pa yeah but adna pa I want to know job jabo ela Senegal ma ya so ani job jabo dron pam afana la da ka bule kayet la jumata ako no ako he has to go is part of the package so nan arrangement okay wala nyama afana bulata pleno ko wala ke da ma itanyati kadu may ya long may da sonna ala afere dal ta atuja Mr. President da atuja ani ato kala ko pa biso nda wala nyani okay all right abaraka bake sirifo kam murondi nyin kur kam yano ko wala mutari ko te coalition la tariko tonya bi yekumare fo wala mu breaking news solati bari yenyem foko lum follow me yalon ko Adama Barrow lota red capital kan wo mutari ko lati inata fanan foko bidare fotata bari Adama Barrow te nyin la non kombita benna ya mero wodo sirifo natata no airport ale ya taraji ya be kala no nyaade papa e ke tare go dole fana o be ke tare go dole di ka yalla mi lekeda yalla mi lekeda Paolo adama ning minister mel fo na adama di wol man ñoko ton fo mini belorin bare Allen Johnson Salif ne wole ñoko Allen Johnson Salif ha woni ñoko ton so adama belorin na be ji no ko kamel adama fotata adama jida moto ko damen to kala ba ko fo sika wonde adama jida moto ko damen to don adama adama plane bundala jibe bara man borde ani ko jol jofon ni won do okay alright so butum bade mon delango be moy ñora kala kilo blande donc war be la moy kan home digital fm la na programme mimbe kering anna tere kanonte don pamodu bojang ane sirifo sirifo ñi wati ndi won kono diplomatic passport ko ando ngun lafta nga je kata bake bari ni nata jibe nganyim foko Gambia la kaito sako national document is under threat maslam bale bakan kato ko banku ni la kaito man control soto aka minke wala mu dolle kata e bulo la kaito ka min yalon ko e bulo manyana la alaka ando nata je ko German la newspaper bado bije mi yalon ko one of the biggest newspapers in Germany won fara safero ke katandi ko Gambia la diplomatic passport be criminal o lebolo ngawo karan amamme de nata je fanan ko batambedo mi alon ka tele nyanta mansa kunda ya marla ka president ya mari luati nyangala ning abuse of office ate fanan nata ka safero ke president ka ya mari
ñing kamala ka diplomatic passport o dia wulula la ala musola wulula anin a bare musolo ka diplomatic passport o di ibera yo nata je fana Henry Gomez ya kumandi bari nyimbe tata nata kule be kering wala diplomatic passport o abe di kan dinyale la miya lonko amanya na dila wala yamuna lo nyin diplomatic passport ko pa kontanta ye ñilen ka ko mo fana na ko tanke bayring banko la kayto ko banko be le tati wala mto mo ke mo kilin tati bari yalon pa nde ku kilin wen ño so la baake Gambia police solo pa Gambia police solo police solo ñanda katala baake e kakal public mislead e kaka molu nene e kakal mul nene nene roman bete because ntolu Gambia police solo e do ko ke kan tolle wala mto nyati pa ñin diplomatic passport ko ñi awe we siyata akaja siyata e ko be investigation olla par pa nyaalta e kamine investigate ha e kamin kisi banko la kayto ha ye nyalen ko njahalta pa kadu banko la kayto kayti ya long procedure le bala o silo le bala silo me ya long aka nyini anu silo anu mol mil ya long ko matra wala Gambia dumul le kawol jo oto mol ni atala o momo killing me ya lonko aka do koke passeport la karola pour ID ni atara wol be ilata ko kabrika do kota ye kalkuru anola panjikita ko wol no atara wol be la do koke bimbe men fola wota kala e bar pa ay ni solo ke bake lafta ni Gambia no le kacha ndakundimo nemel long passeport ni ndakoto ala koto jebe kumala ba yalon nim molbe dolbe diamla isa ko president wala ko passeport o sign pa president bu ko passeport o sign president hani ate bu ka sign hani bari ka spokesperson no wala fa nim man sakunda la bon koto on katandi ko adama baro lo mo la ba ngati min ka pa diplomatic passport o sign no pa yalla wala tin ko let our public servant yeda ha na masakunda do kula yeda ha kamol nene jumara ka passport o sign diplomatic passport pa ñu kuma da bak pour que ñu fo Gambia dumuli pa diplomatic passport wallahi ni atare ben soso la momo ben soso la iben la moy kan yena yesama yen commande order platform to ni yesi ni yakata ka fo ko diplomatic passport o president bu ka sign men ka sign permanent secretary foreign affairs wala ka diplomatic passport o sign permanent secretary anin immigration director ñamo fulol la ka diplomatic passport o sign permanent secretary foreign affairs anin na masakunda la bulo min marra na bantala banko la anin masakunda ni bantala banko la ñomoyo minister kunda min ben nim bantala banko minister kunda min marra ni bantala banko tema ila permanent secretary même be sirinje pour sagaro la kola wala ka sign katum ñing diplomatic passport wa ka di ñame leftan na wala fo ñoy kabri ñi masakunda nata kabri ñi masakunda nata diplomatic passport a di follow ñi masakunda la o keda nari memba o keda nun tafle taf kabri immigration on nata otumo president on nyanta ka tama otumo president bonnam Senegal kabri nata ye masinol seka nata ka president tara la suo kono ka diplomatic passport de dae and some service passport otumo president on nyanta tara la force traveling so ye president wala fon la passport issue o dulala to anin ala musolu anin mol be yalon ko a ina kitala anin men nyanta tala nyola diplomatic passport de data ni mansa kunda la diplomatic passport dio commence ta wolato adama la soko taf kabrim bodo ro sai so ya di ala soko immigration na nata tara soko fo soko ji ya di ala ji ye diplomatic passport di adama la wolto follow wato adama keta president otumo me after sworn into office yes okay so kabrim modoto sai passport ko nyin kaddi nyame
adama ka comme like ning adama nyata ka passeport di mola aba fola la paman aba fola ala protocol le kifa protocol ala sise na ya fo ala sise fana hey mafia jemo na ta sai na adeka comme ndel lafta diplomatic passport ngata ko adama ko lafta diplomatic passport ani adama lafta ka dina ba fana ala sisele al diplomatic passport di pala okay, so ni adama ko al diplomatic passport di pala yalo sai okay, maybe adama is the principal I babal afona dalle I kawdi la kabaya kawdi alaji la so alaji fana c'est à la principal secretary mafode so okay hani mon tableau mafode lungo dolu adama mafode lungo dolu alaji fama buka safede bari jama alaji fana ni adama ya fate alaji ka fana ka fo kado alaji fana mu boss le alaji fana ka fo ala protocol secretary principal secretary principal protocol secretary aka fo wolle pour les affaires ok to the foreign affairs okay les affaires ok foreign affairs wala approval o nyindi so foreign affairs fana na futa na je akata la record le no na futa le records le records ka register ni register all the files men la records akata directly to the PS permanent secretary akata wala ya ay ka tel ka be record le file ol be ci kaya samba pa ka be record le ya be ci kaya samba permanent secretary ya na futa permanent secretary ya permanent secretary wala ka tala kaydol tala different branches comme division mel beje AC division American division passport division protocol division ñu permanent secretary la ka tala wol dulal beto men ñanda tala DPS ya o na atal comment be bisiri ate ñanda ka do ko wol melke akala do ko se do go do tala ala PS2 ya so bari diplomatic passport bari be diam ko wolala nin sabero ke to the permanent secretary foreign affairs wo fanan kata asamuta asafero ke to the director of protocol so director of protocol wole fanan mina militin yin kala bala ay protocol dinin kilin command ni atara comme already is approved by the PS as a protocol dinin kilin command ala dinol asafo ay fomo ni nyin kare c'est fomo findini o marié fomo nyin ka sodo that form aka sodo foreign affairs damal diplomatic passport form abuka sodo immigration no aka sodo foreign affairs only foreign affairs okay. Because it's mainly for the foreign affairs so foreign affairs wala ka fomo nyin ta ya print ni fomo nyin print ita mari ben nare ye ma ko ya fil ni ya fil pareda o fomo nyin anila letter o nyin you take it back protocol dinu ka samba back to the PS ni ya samba back to the PS PS sa jibe ko denga I sign PS there is a person in that form PS can sign ni PS ma sign ni ya samba to immigration they will throw it back to you yes for PS sign for PS sa sign ni PS busy PS2 sa sign ni other PS2 man traje director of protocol sa sign there is no place me ya logo protocol dinno la ka sign ataje protocol dinol wala ka da sign no ka da men wala ñu ni ta immigration any mo sambaje ni fota da e ka sign bu ko immigration fala bu ko ye protocol par ñoo samana with their approval pour ye issue diplomatic passport la pour ye wol mar ñu ye issue diplomatic passport la so investigate ni atara investigation be yindulando permanent secretary la ñanda ka investigate katu atele nata ma sign wo kayto bu ka fendi nata man men sign imam permanent secretary arrest ima command wala tinam ko pa do ko be tasani an sign fa yalla men kala fa yalla me atana ni saga bebe kala yalla men ni saga bebe kala permanent secretary member foreign affairs permanent secretary 1 abe do ko fulal wo fana mutul bok soti do ko fula permanent secretary 1 foreign affairs permanent secretary 1 wala sali nyaadi sali me akonto mo be mo long sali okay wo do ko fula la aka do ko
constitutional review commission abe do sali abe do secretary one at foreign affairs sabe ñin do ku fulo sa no la ñaan sa wala pa ñim ko do Gambia jam model le bitam me ya longo they can man that position yes mi atina célibataire la do ko fulala mi atina célibataire la ka sarali fula soto Gambia jam mulbe je e 40 e mon do ko so sali do ko ke katam sali nim faylo ka salia aka konde la bo faylo tout le nyam pour eta CRC ata ka dum ko di ba be wolo ha so anu man sa PMO nyin kala mutale de PMO kala muta balia fa PMO lo bi advance PMO lo ke ta do ko ha nyinde a jakalo watale so sali be do ko fulala so yalla ni sali be do ko fulala sai sali abe do ko fulala na tata nyindo sai ni passport ani nyindo ko bebe kede ne do ko nyanda kelal ka bo taran sei kada fo talan na sai ka do ko do bula do nyaadi so yalo pa no wonde na do ko janin 12 sometimes kana priya tala je is very rare ando atelam na ka raba aka foreign affairs raba raba do pam ay je do view aita CRC ka to wala nyam so wala dina so foni isu do leke because ni ka koronte bu ka kay do karam e bu ka kay do da ya review you will give passport to the wrong person and the police will find an investigation of bina mera hani bi man fen go nakeda ya adama be police no la wala nyam ka du yalo ko kurin ne aka commencer bayring ni atara bi kunum ya ka telephone ke nim bi fan telephone ko ga say au système woni avec kala nyaadi fa li amere ya police woni lu anen so jorol ay ki jota war clean ba hani ame ki jona war clean aka domon ne pa ka domon ne so wala dina e nim modol ba ko mansa sumare do ba ko Ibrahima Sane ñun fa yalla me njaali e pa police ni imam pare e kana findi public kan ni imam pare ni imam pare je ko ma da bakale pa ka yalla me keda police nyanta pare la le ka findi public e be pare la do ko la follow ina findi public kan ba ni da mam pare la do ko la e ka findi na public kan e findi na public kan menna wo nyondo ke e mam findi public kan minem mun sele la wot anni na rajibe diplomatic passport o men dita siatale because nga dola number je me yalon ko mul 16,000 plus le pa mbitaw ko fanane yalon pa nyin diplomatic passport ko nyin adiamo siata masakunda e passport men di ministère e finti bang ay kuma ko fo mole way passport jelle dita kan yalo men jahal nem men je kaytolu bare ko foreign affairs le ministre ko etole 500 keme lulu ni fenneke di parce que passport no bebe wuli killing keme nani anim muwan anin wili tang ani woro ani pa yalo pa comme fo ndé pa ndé when I have to come to your platform ni atra ndem la platform oto abe nyame ba fo la wolo nyam abe keri nyame pa satana wala ya jere mansa kunda sumol mutale je sun kanyon ye mutale ile ibe bulu bari ibe de immigration officer o mo me yana ko ye muta mel ka passeport printi faye o pa odula amon ken kam mansa kunda fasale man bara kam mansa kunda fasa odula to pa o pa 16,000 something o pa mansa kunda ma wol di ta fraud le ko will man di truly right system andu nyen non police la do côté pour que o kesi ko mari le muta ke ye muta pa ye muta le because yo nyame ya muta mole bul e airport to mo